Moien, ech sinn de Gérard Kraus. Majo, ech si mat dem mat der Science Fiction a Fantasy Society Lëtzebuerg hei a mär maachen elo scho fir fir d'zéngt d'Kannerritterturnéier hei um Butschebuerger Buergfest. Jo, beim Kannerritterturnéier geet et u sech drëm, fir d'Kanner aktiv un deem ganze Mëttelalterfest e bëssen deelhuelen ze loossen. Mir hunn eis geduet, vill Ritter weisen hir Saachen, mee keen léisst se sou richteg un déi Saachen erun. An du hu mer geduet, mär hunn e bësse sou Larpwaffen, da giff mer dat einfach mol e bësse fir déi Kanner e bësse frëndlech maachen. An hu mer dann engersäits hu mer de Ring, dee mer hannert mir hei gesinn, wou mer dann u sech reegelméisseg Leit hunn, déi mat Larpwaffen mat de Kanner kämpfen, wou déi sech e bësse kënnen ausloossen, e bësse richteg kämpfen, wat se bei deenen anere manner kënnen, well dat metalle Waffe sinn oder well dat hëlze Waffe sinn, déi awer vläicht e bësse wéi doen. An dann hu mer déi aner Säit niewendrun hu mer elo dëst Joer d'Buergbelagerung, wou d'Kanner kënnen mat Steng déi Béis an der Buerg e bësse platt maachen. A mir gesinn all Joer u sech erëm, datt d'Kanner wierklech frou sinn, datt si eppes kënne maachen, datt si e bësse kënnen drun deelhuelen, amplaz ëmmer nëmmen ze kucken oder vläicht en hëlzent Schwäert kaf ze kréien. Ma mär sinn u sech seit 14 Joer dobäi. Mer waren nämlech dat Joer schonn dobäi, éier et d'Buergfest ginn ass, wou et nach d'Butschebuerger Quartiersfest war. Do ware mer engagéiert ginn als LARP-Grupp fir e bësse Laientheater ze maachen. An du si mer u sech iwwer verschidde Joren si mer zu, jo, zum Kannerritterturnéier quasi komm. An jo, seit deem si mer reegelméisseg dobäi. Méi Informatiounen iwwer d'Science Fiction Fantasy Gesellschaft Lëtzebuerg, déi fënnt een um www.sffs.lu. Do fënnt een och d'Rendez-vousen vun de monatlechen Treffen an soss déi Saachen déi mer maachen, Busausflich, Conventions organiséieren an esou weider an esou fort.